Make me wanna sing. Really? Really? Music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show. Yes guys, ndifuza yuko uhamagara mugenzi wawe kuko ibi bintu bibaye kuri uno mwanya bidushikiye kuri uno mwanya ni ibintu byimboneka rimwe ibintu by'akataraboneka. Urinze wumva kopie courage n'umunezero udasanzwe nuko abagomba gushimagiza umugabo ari hano. Uri kuraraba iyo sanamu yo muntu urabona neza umuntu wariwe. Utarafyona subscribe manzi ufyonde kugira ndakubwira uyo muntu wariwe kuko ni nyinshi zasohotse n'ubuzigisohoka ariko yiyoyo nababwiye uko izokora ibara amamiliyoni n'amamiliyoni maze kwinjiza zino ndirimbo imitima y'abantu imaze kwinjira mu ino ndirimbo ni indirimbo vraiment itazigera ipfa. Bakubwiye ati indirimbo itazigera ipfa ni indirimbo yitwa Beautiful ya Satbi ari kumwe na Meddy. Satbi aho uri hose ndagusaba yuko wo kubahwa izina ryawe ryubahwe nizera neza uko izina ryawe ritazigira riva mu mitima y'abarundi. Aho ndinze mbona Zari the boss uwahoze ari umutambukanye wa Diamond Platnumz aririmba indirimbo yawe vraiment ndakuye chapeau. Aho akaba ari kumwe n'umwana wa Diamond Platnumz Tifa yise Dangote. Muramubona uyo mwana wa Diamond ari kumwe na Zari nguyo nyene nguyo ya Satbi. Aho uri hose menye yuko uri king ari uyoboye iyi Buja Flavor. Ndakubashe ciao nta byinshi mvuga ibindi muravyivugira. Bye bye. Look like me. Wow, yes honey. Yes honey. That's the drip. You look like your sister now. Okay now. Okay now. Music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show.